Aikkafor mazé militeri loiyéne Mog bagi loi zobordos hámla gorónor duara héndilla Rohingya ókkolore dóri dóri loi zai enar, Tolor kemp ókkol enar cót foijjonto Rohingya ókkolore bon gorí zai enar kessú hóbor loi enar, ar hás gorí enar NLD hókumotoré héndilla Arjentinar kuútottún basaibálla héndilla NUG ye kucíc gorédde inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar UN or torfóttu hás gorí Rohingyare genocide goijjé de inor nozor di enar furafuri bisar faibálla kucíc gorédde inor kessú hóbor loi. Australiattún héndilla Bangladecor refugee camp or mazé modot goríbo hoiyé de inor kessú hóbor loi enar. Hás gorí enar Saudi Arab de Turki héndilla Ukraine de héndilla Russiar mamalaré hól goríbálla kucíc gorédde inor kessú hóbor loi. Onorar hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar bái boin bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 2 macor aijja óilde 19 tarík. Añárar bái, en hás gorí na Aikkafor mazé, Aikkafor cóoror mazé, saitor mazé, ehón hás gorí na héndilla militerir torfóttu de, Mog bagir torfóttu din bodin bodda bodda hátiyar ókkol estemal gorónor duara héndilla din bodin manúic ókkol gór sára banai féler. Ar din bodin gór sára banai féler de héçe kessú kessú Rohingyar gór ókkol bángi enar héndilla ítararé kemp hísabe gorí bani enar rakíbálla kucíc goré militerir torfóttun. Aró sáte sáte héndilla IDP kemp ziín asé beggúnottú héndilla Rohingya ókkoloré dóri dóri loi zai enar oinno oinno zagattún héndilla ze zagar mazé lorai solédde asé, e zagattú héndilla manúic ókkoloré, juan fuain ókkoloré dóri dóri loi zai enar héndilla Tolor kemor bútore golai ene héndilla gotá hailla 100 foijjonto Rohingya fuain ókkol dóri loi zai enar teçin di enar ezzonoré 2, 4, 5 dinor dóri teçin di di ene héndilla Rohingya fuaindóre hátiyar dórai de Mog bagi loi mukabela goríbolla buli héndilla militerir torfóttu kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Aikkafor mazé militerire héndilla gorí hámla gorér Mog bagiye, sairó háttú góli enar héndilla gorí Mog bagi ókkole militerire hámla gorédde, ze hámlar duara Aikkaforé yó forofortin beci din no laibo, tokriban 2-1 macor bútore hámaka Aikkaforé eri diyére militerir torfóttu zaibo de yián hás gorí na Rohingya ókkol ziín militerir mazé héndilla dhaki dhaki loi zai zai ene golai ene teçin di ene héndilla hátiyar dórai de asé. Foroforti iínottú basi faron nan, iínor femili ókkolottú basi faron nan, muúntu aiyédde zamanar, aiyédde zindigir mazé héndilla manúic iín basi faron nan héndilla namumkin buli hoiyé héndilla uggwá Rohingyar torfóttu beci perecanir sáte héndilla Aikkafor mazé zahir gorí ene hoódde héndilla yó dahá zar. Añárar bái, en aró sáte sáte héndilla hás gorí enar UN or torfóttun héndilla Rohingya ókkoloré Bormar bútore ziín genocide goijjé de asé, already gorí felaiyé de asé, ehón mace mace héndilla aró genocide gorédde asé héndilla military council or torfóttun, ar Mog bagir torfóttun héndilla din bodin manúic ókkoloré rape goré, melafuaindóre rape goré, gura gura masum bacca ókkoloré mari féle de iínolla buli hoiyé enar. Dusara bar genocide ói zargoi de hénolla buli UN or torfóttun héndilla hono hóban joldittú joldi Rohingyar mamalaré 2025 or bútore hól gorí enar ICJ foijjonto, ICC foijjonto héndilla hono hóban Argentinar court foijjonto din bodin ze report ókkol goijjé de report iín tarár hañsé foóñsibálla buli hoiyé enar héndilla IIMM or torfóttun héndilla hono hóban elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte ítara hoitó saidde 2025 or bútore hás gorí Rohingyar mamala ziín asé iín beggún loi hól gorí enar héndilla military council or de NLD hókumotoré duniyar torfóttu héndilla manúic ókkoloré dóri loi zai enar sáza dibálla buli hoiyé ene héndilla II de MM or torfóttun elan goijjé de héndilla dahá zar. Tóbe en hás gorí enar Argentinar court ottu héndilla NLD hókumotoré basaibálla buli enar héndilla NUG torfóttun elan gorédde héndilla yó dahá zar. Kiyólla buli hoilé 2017 óite aijja 2012 óite héndilla 2017 bútore tokriban héndilla NUG torfóttun héndilla NLD torfóttun añáráre beci zulum goijjé. Beci zulum goijjé, ze zulumor duara ze thaimor mazé NLD hókumot accíl, e thaimor mazé Aung San Suu Kyi partir hókumot accíl, e thaimor mazé héndilla military ókkole muúntu sáñt di enar héndilla hono hóban pablikor áte, Mogor áte Rohingya ókkoloré héndilla maa boin ókkoloré zulum gorá báiye, ar rape gorá báiye, ar din bodin manúic ókkoloré gór sára banaiyé, last last 2017 or mazé tokriban héndilla lak lak, 10-12 lak foijjonto Rohingya ókkole Bangladecor refugee camp or mazé ehón zindigi haçadde. Héndilla uggwá NLD hókumotor hande NUG torfóttun ítara hoódde Argentinar court or mazé no saibálla buli héne tará torfóttu inkar goijjé de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte ítara decor bútore héndilla mocuwara gorí enar hás gorí ítara ze party ókkol asé, party ókkole mocuwara gorí enar Rohingyar mamalaré héndilla hól goríbálla buli tarár torfóttu kucíc gorédde. Héndilla Argentinar court or mazé no saibálla buli ene héndilla NUG torfóttun NLD re héndilla hono hóban inkar goijjé de héndilla yó dahá zar. Añárar bái, en aró sáte sáte héndilla Australiattún héndilla nomainda hísabe gorí Australiar uggwá montiri Mastor Sina buli hoó. Toi íba Bangladecor mazé sófor óiye de héçe Mastor Jasimuddin loi enar meeting óiye de Bangladecor mazé hás gorí enar Bangladecor mazé héndilla muúmikka torki gorí saibálla buli hoiyé enar din bodin héndilla Bangladecoré, Bangladecor saibálla buli hoiyé enar héndilla Australiattún nozor di saibó buli hoiyé enar ítarar torfóttu ekara goijjé héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte héndilla hono hóban 10 lak, 12 lak Rohingya foijjonto héndilla Bangladecor ruiya zobinor uore sahara diye de ennolla buli inar Australiar torfóttu beci mani kúci zahir goijje. Aró sáñte zahate héndilla Bangladecor mazé refugee camp or mazé ze Rohingya ókkol asé, tarár héndilla hana lonar ar héndilla daba ucótor ze hana ekkán sisor héndilla zodi lage, zodi hoó de óile furafuri Australiattú sáñt diyanor modot gorí saibo buli. Zetodin mani tará dec cánti no, zetodin tará decor mazé wafes zai no fare, etodin mani Australiar héndilla nomainda hísabe gorí na, hás gorí na Bangladecor mazé sáñte, Bangladecor fúañti sáñt diyanor modot gorí zaibo buli héne héndilla Australiar torfóttu héndilla elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, aró sáñte sáñte hás gorí hénar Rasia loi Ukrain loi lara soledde beci deri ór aziya. Rasia loi Ukrain loi lara soledde hénnan Turki loi ene héndilla Saudi Arab loi bon goríbolla buli tarár torfóttu héndilla Saudi Arab Riyador mazé héndilla meeting óiye de íbar mazé hás gorí hénar héndilla Amerikar bar president ziba asé, ibar torfóttu héndilla sófor óiye de héçe bútore héndilla Saudi Arabor president loi ene hás gorí hénar, Amerikar bar president loi ene, Turkir raza loi ene hás gorí hénar héndilla Ukrainor raza loi meeting solle de íbar mazé hás gorí hénar Rasia re, Rasia de Ukrainor dormiyanor mazé zin lorai ókkol fázat ókkol lamba sófor loi gorí aiyé de inore tará duniyar torfóttu bon gorí hénar, military hísabe gorí hénar, uoror line loi héndilla nisor line loi duniyar torfóttu bon gorí hénar, hás gorí hénar, decor muúmikká torki loi zaibolla buli héne, kamiyab loi zaibolla buli héne, tarár torfóttu héndilla razi rabbot gorí diye hénar héndilla, hono haban Amerika de héndilla Saudi Arab, Turkir torfóttu héndilla, tini dec mili hénar tará duniyar héndilla razi rabbot gorí hénar, sódori bebsar mazé, tarár decor mazé héndilla hono haban cánti amol aibolla buli héne, tarár torfóttu kucíc gorí zaibo hoó de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, en hás gorí hénar ehón Arkanor bútore zin lorai ókkol soledde asé, lorai in din bodin ki ói zargói, zetó bari zargói de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, en aró sáñte sáñte hás gorí hénar Malaysia Prime Minister loi hénar Anwar Ibrahim loi héne héndilla ASEAN dec, ASEAN decor hísabe gorí hénar, ASEAN decor zimmadar hísabe gorí hénar, Bormar mazé Min Aung Hlaing e zedin mani ki héndilla genocide gorédde asé, dorbe manúic ókkolore zulum gorédde asé, mara dóra gorédde asé, inore bon gorí hénar, hás gorí 2025 or mazé zin zetará Min Aung Hlaing or torfóttu ziba vote goríbo, hé vote iba cancel no zaibolla buli hoi hénar, 2025 or bútore héndilla ASEAN decor tinnán dec mili hénar, hás gorí hénar Malaysia, héndilla Thailand, héndilla hono haman Brunei, tiniyan dec mili hénar héndilla ASEAN dec hísabe gorí hénar, Bormar Min Aung Hlaing ore héndilla mani ki milaibolla buli hoi hénar, Bormar mazé maramari ódde inore bon gorí hénar, ítara sóiyi vote faibolla buli hoi hénar, muúmikká torki loi zai hénar, cánti amol aní hénar Arkanor bútore de héndilla Bormar bútore zetún fázat ókkol sole, fázat inore bon gorí hénar héndilla gorí vote goríbolla buli hoi hénar, ítarar torfóttu aros gorédde héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte zodi héndilla zodi óite muúmikká zonore zodi barai raké, zodi hoó de óile héndilla Min Aung Hlaing e vote goríbo de íba, vote íba mana no zaibo buli hoi hénar, vote íba cancel zaibo buli hoi hénar, héndilla hono haban ASEAN decor tinnán dece meeting goijjé de héçe bútore tará fas goijjé de héndilla yó dahá zar. Aró tarár torfóttu héndilla 2025 furaite furaite Bormar mamalare hól gorí zaibolla buli tará tini dece diyan diyan ar Bormar mamalare hól goríbolla tarár torfóttu kucíc goríbo hoó de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, en hás gorí hénar ICAP or bútore ehón ze Rohingya ókkol asé, Rohingya inore military dawot di golar, ar zin Busidong, Rasidong asé, héndilla Mondum mazé asé, inore hás gorí hénar héndilla Mondum mazé Mog Bakir torfóttu héndilla hono haman hamot golar, inti kessú lara, training dene itarar hátiyar dóra de, unti kessú training dene, dui sair fañs din training dene itarar hátiyar dóra de, yala duni torfóttu maramari gorí last or mazé ICAP ottu military gin nile de ene zaile motor last or mazé héndilla Mog Bagi ICAP ore dóri loi hénar din bodin héndilla zulum gorí hénar maribálla héndilla kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Toi morodor bái, aijja ar hóbor loi eddur, onora farodde óile video íba bec bec gorí share goríba, hás gorí Bormar bútore ze manúic asé tará ekka basi faribá de héndilla maa boin ókkole beggúne ekka dua goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.